Metsaühistu on metsaomanike organisatsioon. See ei ole sunduslik, see on vabatahtlik. Metsaomanikud lihtsalt koonduvad üheks, et saada paremaid tingimusi endale turult. Metsaühistu tegeleb kõigega, mis puudutab metsa. Metsaomaniku aitame metsa uuendamisest kuni lõppraieni. Suudame leida talle igas asjas koostööpartneri või siis aidata ise anda head nõu. Et ei ole ühtegi valdkonda, kus me ei oska aidata või kui me ei oska, siis leiame spetsialisti. Kui on maksuküsimused väga rasked, siis me leiame maksuspetsialisti, kes aitab teha. Metsaühistusse kuulumise suureks plussiks on see, et oled kogu aeg metsainfo sees. Meililistides tuleb värske metsainfo. Lisaks, kui tahad müüa puitu, saad parema hinna, kui sa üksi hakkaksid eraisikuna müüma. Ja samamoodi, kui on rasked ajad, taimi pole saada, metsaühistu aitab vaid taimede ja muude hankimisega. Aga töötegijate leidmisel. Sattusin metsaühistusse soovituste peale ja just selle eesmärgiga, et mitte saada oma metsast petta, kui ma seda metsa lõikan ja õieti majandada. Saan sealt nõuandeid, abi taimede ostmisel, hoolduste tegemisel, absoluutselt kõike, mis on metsaga seonud. Sellepärast, et alati sinuga suheldakse. Ja iga kell sa võid metsaühistu kontorisse sisse marssida ja rääkida oma mure ära. Ei ole ühtegi halba sõna ega ühtegi halba kogemust metsaühistuga.